Mae'r tymhorau yn dibynnu ar os ydyn ni'n wynebu'r haul neu beidio. Mae'r ddaear yn symud ar ogwydd o gwmpas yr haul. Yn ystod ein haf ni, mae'n hanner ni o'r ddaear yn wynebu'r haul, felly mae'r tymheredd yn uwch gan ei bod ni'n cael mwy o wres o'r haul. Hefyd, mae'r dyddiau yn hirach. Yn ystod y gaeaf, rydyn ni'n gwynebu i ffwrdd o'r haul, felly mae'r tymheredd yn gostwng ac mae'n tywyllu yn gyflymach. Yn ystod o'r haf, mae'r gwres yr haul yn cynhesu'r aer a'r ddaear, felly mae'r tywydd yn fwy braf a thwym. Yn ystod yr Hydref, mae'r ddaear yn dechrau wynebu i ffwrdd o'r haul, felly mae'r tymheredd yn dechrau gostwng a'r dyddiau yn dechrau byrhau. Mae mwy o stormydd a'r gwyntoedd yn cryfhau. Yn ystod y gaeaf, mae'r ddaear ar ogwydd i ffwrdd o'r haul, felly mae'n oer a'r dyddiau yn fyr. Dyma le ni'n fwy tebygol o weld rhew, eira a chenllysg. Wrth i ni gyrraedd y Gwanwyn, mae gogwydd y ddaear yn dechrau symud yn agosach at yr haul, felly mae'r tymheredd yn cynyddu a'r dyddiau yn hirach. Mae'r stormydd yn llai cryf, ond mae'n debygol i weld glaw wrth i fwy o ddŵr anweddu'r atmosffer achos bod y tymheredd yn cynyddu, ac felly mae mwy o ddŵr yn cael ei storio yn y cymylau. Os ydy tymheredd y ddaear yn parhau i gynyddu, mae'n debygol nawn ni weld cyfnodau hir o dywydd sych a thwym iawn yn ystod yr haf. Bydd y gaeaf yn fwy twym ond yn wlypach, felly mae risg bydd mwy o lifogydd. Mae hefyd yn debygol nawn ni weld tywydd eithafol yn amlach.